Kuruka omu kahumuro ako oriyo noreeba puroguramu Obuhingi n'Oburiisa nibanyeta Edmond Principal Farmer. Turi twine omwami Bruce kuruga omuri Bugamba, Rwampara kandi egi ni Mbarara district. Nakora wine kuruga omu bitookye. Value addition n'ekintu kikuru aha muriisa. Iwe ariyo nareeba puroguramu oine ebitookye, nakora omu bitookye eby'enyamwonyo ebi turikusiiba niturya aha buriijo agaruka ataburamu embiire. Mwine embiire nimugira ngu tiziine mugasho? Omwami Bruce ariyo nayongyera kutushoborora. Nitwenda tugumizemu turikutandika orikutugambira procedure, process ei orikurabamu kuza kukora wine kuhika ahari eriya ei nahika aha nkatandikiraho ndikunywa nomanya nyowe tinkurugira aho aha farm. Ekitookye eki orikuteema aha mutumba kukihitsya aha wine ehweire, procedure egyo eyemereire eta? Process ei ndikurabamu kukora wine, ntema ebitookye tubihanika. Ebitookye ebi murikutema nibiba biri bita? Nibiba bikuzire munonga birikwenda kusa. Tutemamu n'ebihiire kugira ngu waaba noobitema nainga waabihanika birugwemu wayini eboneire. Ahakuba ebitookye bito tibikaarugamu wayini eboneire. Waini neesiisikara ezemu amakaaki, etuma omuntu yaaginywa atarikugikunda. So ekyo nikyo kirikutuma twatema ebitookye tukabihanika, waabitema nk'ogw'okubanza, ahanyima y'ebiro bishatu, orwakana noobiteera eitaka, waamara kubiteera eitaka, orindeho nyensyakare nabwataho, reero obitondore obiteeke omu ntabo. Nibihiira ebiro bingahi? Mbwenu tibikaarenza naku mukaaga. Tibikaarenza naku mukaaga kugira ngu waanyuuka waihamu eshande yaawe waagikoresa eki orikuba orikwenda. Yes. So okusya kwabyo nikuba kuri kuuha? Okusya kwabyo biine kusya bita? Okusya kwabyo nooguma noobicekinga oreebe yaaba byatukura mbwenu bikaba yero kurungi ahakuba biriya ebya wayini tibikashushana na biriya ebya tonto. Ebarikukoramu tonto byo wayenda noofa ganyuuka kwonka wayini yo oba oine kuba ori siriyasi kureeba ngu wanyuka. Ekitookye tikiine buhuta bwona kandi kihiire gye. Kihiire gye kitaine buhuta bwona. Na wayini n'eshande eri simaati eboneire kandi wagiiha aho nabwe nogyenda ogiteeka neebira kugira ngu bacteria ezirimu zoona zife. Waaba oteekire nk'edomora ikumi, nooteekwa kwihamu edomora mushanju, zibire zibire otsigaze edomora mushanju. Ishatu zifeere omu kusya muriya. Ishatu zifeere omu kusya. Ekyo kirikworeka ngu wayini yaasa. Eshande yaasa kurungi. Yes. Endiijo yaasya mara yaaheza. Yaamara kusa noogiiha aha safuriya ogiteeke omu buckets ziri clean munonga ez'okugira ngu ehore, ehore kurungi. Yaamara kuhora nibwo oriku kuba yaaza omu process ya wayini okatandika kugitamu omushemburo kugira ngu emare obwire etaagaga. Ei barikweta fermentation. Fermentation, yes. Yaaruga omu fermentation hati, kwonka etakagiire mu fermentation tihaine ebi orikugaitamu? Hati etakagiire mu fermentation, Suka wayini egi kuza kugira ngu ibonere gye, factories nizikozesamu ka sucrose. kugira ngu wayini ebe eboneire eri swiiti hariho abarikukunda eri swiiti then waatamu ka sucrose wayini ebonera. Ka sucrose niko nakaki? That is sugar. Shukaari. Shukaari. Yes. Byona hati watamu notamu shukaari yonka omu wayini? Yes notamu shukaari, wamara kutamu shukaari noba ori omu fermentation only ekyo nikimara ekyo. Egyo wayini wagiiha omu fermentation otairemu shukaari yonka wayini yahwa yahika ey'okunywa? Tekahika aha kunywa. Hariho ebindi ebirikuzamu? Yes. Bitugambire. Hariho ebindi ebirikuzamu. Nka biiha? Hariho akantu nibakeeta ka diiseero k'okugira ngu wayini etagaga, emare obwire buraingwa etagaga. Nibabiguza mbari omu tawuni birimu. Then hariho n'ebindi eby'okugira ngu wayini etazamu obukooko, etakwatwa obukooko. N'ekindi waaba orikupakinga nka wayini y'amacupa, etayata amacupa. So ebyo nibyo turikukozesa kugira ngu yaaba wayini hatariho kindi kyona. Yes. Nitubaasa kutunga tuta wayini nungi? Omukozi wa wayini kuruga omu bitookye akaakora ata wayini ekaba nungi? Wayini kuba nungi, eshande waamara kuginyuka immediately Noogikwata ohika orikugiteeka aha mahega, barikugiteeka, baamara kugiteeka yaamara kuhora nibwo orikuteekamu akantu k'okugira ngu etagaka aka diiseeru, oteekamu n'obwoki, oteekamu honey, obwoki kugira ngu haine oku buriku nabwo burikugirinda, burikurinda wayini ngu egire ki, ebonere. Yes so ebona kuza omu process. Tugambire, ente, watugira ngu noriisana n'ente, wagyeranisa ente na n'orutookye biine oku bikwiza bikakwatagana okashanga ente niziganyirwa omu rutookye, orutookye niruganyirwa omu nte? Ente ku orikugitunga oihamu amate, oihamu manyuwa, wamara kwihamu manyuwa ogiteeka omu rutookye, orutookye rwera ekitookye kirungi, okitema, okihanika oihamu wayini y'amaani eboneire. So mbwenu byona nibigaitana nibiyambayambana. Mbwenu ye orutookye rwine oku rurikuganyirwa omu nte? Ye orutookye niruganyirwa omu nte ahakuba ente neeheereza orutookye manyuwa. Kandi yo ente eiza eganyirwa eta omu rutookye? Ente neenywa manyuwa, yaamara kunywa manyuwa ogitware ofumbire orutookye, orutookye ruteere ekitookye ky'amaani, rwamara kukiteera ogyende okihanika, okitondora, oihemu ebishushu, obiriisa ya nte, ya nte egire amaani egomoke ekuheereze amate na manyuwa g'okugira ngu gwaboneza orutookye rwawe. Reka tuze omu kahuumuro, twaruga omu kahuumuro nituba nitweyongyerayo aha puroguraamu Obuhingi n'Oburiisa. Okiri naanye Edmon Principal Farmer turi omuri Bugamba omuri Rwampara, Mbarara District. Omwami Bruce aine emboozi nungi. Abaasize kuheereza n'abantu emirimo omu kyanga eki kurabira omu kukora waini kuruga omu bitookye. Ori omuhingi, ahu oyemereire hoona noohinga orutookye, waateekateekire kubaasa kutungamu kihango? Nituza kuba nitumweyongyeza omu kicweka kya kashatu tureebe oku arikubara ebitabo bye, tureebe oku arikubiika waini egi, tureebe naagikorera mu bintu ki, obumwe turaare twagira eki twamwegaho. Guma aha puroguraamu.